Koytaşka karatağız. Burası karatağız. Эки жаш жүрөт ушундай Кыргызстандын Кооз жерлеринин бири болгон Койташ жергесине келип калдык. Буюрса азыр бул спортсмендерге окшоп ден соолукту чыңоо, здоровый образ жизни күчөп биз да Чуркага келип атабыз. Бул жакта Азиз, Абжол жана братишка Расулчик үчөөбүз келдик. Буюрса азыр да алдыда көрөсүздөр. Сөмкө дагы болот сиздерге. Сіздерді кішкене дем бере тұрған сөмкаларда тапқанша кетеміз. Андықтан біз менен болыңыздар, алыстаңыздар. Let's go! Бұйырса, мына келіп Бұғандар біз азыр Койташқа келдік. Бұйырса, Чуркайыз азыр сені кроссты баштайыз. Жігіттер менен келдік. Бұларды қайтарып, арттан қарап. Абдул, Азиз, олар, паршалар, бары сол. Керемет жер. Ден соолукту чыңдасаң, буюрса бар да болот. Природа ясалган жешиптир. Шашлык, башлык. Айтор. Барыбыз келбей салып кетіш керек екен. Ешқандай микросыз толордун арасында кросс кылып, чуркап, ес алып, таза абада жүрөбүз. Карагылачы аябай. Кооз, сонун жерибиз бар. Бүгүн досторум менен келдим. Чуркап, ес алып, ден соолукту чыңаган Чуркап таза абада, таза суудан ешқандай хлорсыз, ешқандай добавкасыз, кошулмасыз бармактан жерге ес алып отырабыз. Андыктан барыңыздарды тогу чуркап келип таза абада жетип кетиңиздер. Son güzel. 1, 2, 3. Bunlar şunca başına adı yukarı dışarıda aptekalarda süpermarketlerде şunday ölçüp болсо Koytaşta таза сууга дагы шунча ölçүрөт экен.
Мінекей, пойташқа қазір біз үйшіп қалдық, біраз гүлді ұрғанда келгенбіз. Мінекей. Міне, кросс болып тұрқап жүресіз да. Очередке тұрып отырып. Машинелер. Очередь соға алып жүр. Расул деген датчика. Погодасы болып атқан да, соның болып атқан. Іште келіндер асып. Шаман тұрып қатыр. Очередте? Шынша машина очередте тұрады. Бүт бары суға алып жатыр. Ya, biasa mas. Mau beli kasih itu ya? Satu poin. Mau cerita terus enggak? Ah, berapa ini? Ini genceng banget dari jam. Tadi genceng. Amal saya usul jadi. Oke, cek dulu. So, Şimdi su altık. Gittik anda biz daha kalırız. Let's go. Açma ya, dersin. Дай, Таза. Что скажи со мной? Красавчик, Таза. Дай. Отжимай, Настя, стой! Алсырақ стой! Давай, ну. Красавчик.